JP Nadda ni lukuthum panda khlaijakmani salo BJP ni adongrokni sakao chopropjakmani koksilchamung tisawi Tipra Mothani adongrokni mungwi tatal case khlaijakmani patimungno sejawi chasalo Mohanpur SDPO ni thani deputation yapharkha Tipra Motha Simna tei Lephunga Block Committee. Manjakha amchaini MLA Brishaketu Debbarma, YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarma tei MDC Robindra Debbarma. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbari tei Village Committee election no bwskango tonwi laithangnai 29 August salmario Khumulwngo khlaijakmani hakotor BJP ni achukphang JP Nadda ni kaisa lukuthum panda. Phiyaba lukuthum pandao thangmani lama tei lukuthum pandani kiphilmani lamao kisaswk samung sitra tangnairokni yago lama kasui butok khlaijakmani BJP ni adongrok. O patimungno kitingwi Mohanpur bwkhakste amchaio khorok 14 Tipra Mothani adongrokni mungwi khlaijakmani FIR. Mohanpur bwkhaksini Dalbidal thanao Tipra Mothani adongrokni mungwi FIR khlaijakmani koktwma mankheno lamao ongkhorlaikha Tipra Mothani adongrok. Tipra Mothani adongrokni mungwi tatal case khlaijakmani patimungno sejawi chasalo watwino mechenwi Mohanpur SDPO ni thani deputation yapharkha Tipra Motha Simna tei Lephunga Block Committee. Deputation yapharnani swkang Holy Cross College bwskangni simi rally khlaiwi phaiwi Lembuchora thana bwskang jora khlaijakha khatumani rally. Aboni yagulo Tipra Mothani adongrokni ereng ereng FIR khlaijakmani rosawi naharnani sanmungno khobwi kaidok sanmungo Mohanpur bwkhaksini SDPO Doctor Komol Bikash Mojumdarni thani deputation yapharwi rwkha Tipra Mothani ojamarok. Obo saimano, pahar oncholo kuno dino poddo bubar chasingya. Pahar oncholo poddo bubar kwrwi. Thanai 29 tarik, thanai 29 tarigo JP Nadda phaimani. A jora borok kwrwi Khumulwngo. Borok rang chalaikha, rang rohorlaikha. Jar karone ses porjonto borok liyani bagwi tabuk chini Tipra Mothani leader songni sakao to case rijak. O case no dakti dakti withdraw khlaina bagwi, bishes khai chini president, chini block committee Mohanpurni, chini YTF ni, chini Prashanto ni sakao jeba tinta case ekoi somoyo ekoi bekti joto jaga da gunugul khaiman, kono gunugul khaijakya, kono gunugul khaiya, tarpore phano bini upore mitha mamla case borok koro diary khaika, omono protibad sudu bo simiya. Sara nini Sidai ebong Lephunga thanao prochur porimane mitha mamla case tabuk khlaijak. Obono borok ma rosanai, jodi rosaya hwnkhe oro chini andolon thaklak, chini andolon teibo kotor khaijaknai, taibo chwng nangkhai onirdisto kalni bagwi chwng lama bondo khairinai. Watwi o sarik jorao, watwi jorao chini Lembusora je SDPO, oro omo Mohanpur SDPO bo hwnwi sinio chwng. Oro chini Mohanpur Assembly Constituency o prai 14 jona kai case rijak. Chini Simnao, Simnao bo same hai kheno ereng ereng, ereng ereng Arms Act rogo, bibhinno NDPS case rogo, bibhinno khai chini kormi rokno, chini warriors rokno borok je 29 tarik borok supung maya wngmani bagwi chini kormi rokno, chini warriors rokno dus rwi ereng ereng majra berwi case rwkha borok. Omno tini chini deputation tini SDPO ni thani. Tamungno aswk bai bwsai khe bwskang salogo bwndai hai rok wngwi tongmani. Jodi tabuk chini kok, chini deputation rwmani kok khnajakya khe chwng bwskang salo teibo kotor, teibo kotor andolon khainai. O Lembusora, o Simna, o Mohanpuro simiya, sara Tripura rwgwino chwng o andolon khainai. Hambai. Chwng tini o jaga Mohanpur SDPO ni thani kaisa deputation rinani phailaijak. O jaga YTF, TWF tei Tipra Motha miliwi chini Simna Block Committee tei chini Lephunga Block Committee O jaga chwng norok nukkhna kwbangma chini lukurok, kwbangma false case o phasogwi chwngno damage khainani, hai khe ba chwngno komjor khainani bagwi chwngno case rimani nukjakkhna norok. Haini bagwi chini siklarok tei chini bwrwirok bebakno thansa khai tini oro deputation rinani phaikha. Chwngno bobisyoto future o jodi omo hai khe teibo jodi chwngno false case o phasokna nangkha hwnkhe chwng achugwi tonglak. Chwng bebakno bubagrani warriors, bubagrani logi tongwi chini tinini omo hai protest chwng thinango jodi chini kok khwnaya hwnkhe chwng teibo protest kotor kotor chwng khlainai. Borokni patimungno tei omo hai khe majra rwjakha. Chwngno komjor khlaina bagwi sudu patimung ya. Kwbangma false case o, jekunu jesa wngbo, general area phang wngthung, ADC area o phang wngthung, jekunu dispute wngkha hwnkhe abo jotono Tipra Mothani borok khlaio hini false case o o jaga chwng dai rijakmani nukjago. Kwbang, even chini Arms Act rogo porjonto dajakmani chwng nukjago. Chwng saimano, chini Tipra Mothani kunu lukurok arms bai kunu related kwrwi, othocho Arms Act rogo chwngno khichokjak tongo. NDPS case khichokjak tongo. Chini kunu relation kwrwi NDPS tei Arms Act rogo. Chini movement chwng Tipra dophani Tiprasarokno mwthangnani bagwi se movement. O jaga chwng kebo bai dusman, kebo bai birod wngnani bagwi chini movement ya. Je Tipra Mothani adongno kiri koro wngjak tongmani jeta case riwi, abono rwgwi tamno sana muchung. Emnite Tipra Mothani lukurok kunu kiri koro kwrwi, sudu chwngno false mamla o simi ta khiklai di. Chwng kintu achugwi naisigwi tongkho tabuk suk jora twi. Chwng haini bagwi chini SDPO ni thani o kokno sanani phaio. Chwngno jodi future o thinango jodi omo hai false case o teibo phasokna nangkha hwnkhe chwngbo chini yapri kwtal kaham khe no senai. Hambai. ঠিক আছে, আমরা ভিজা। A salo deputation rwmani pandao manjakha amchaini MLA Brishaketu Debbarma, YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarma tei MDC Robindra Debbarma no khobwi YTF, TWF tei Tipra Motha Simna tei Lefunga Block Committee ni kubun adongrok. Abo songkhe santi khe tongnani bagwi tini ni deputation no dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Elaka o santi khe tongnani bagwi tini ni deputation no dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipra Mothani warriors no ereng ereng khai hoirani khaimani batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tipra Mothani warriors no ereng ereng khai case jari khaimani batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakha choba cholikha. Cholikha, cholikha. YTF ni hapnai. Sidani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.